Ring upacara pangabénan silih tunggil sarana upakara ipun wénten sané marupa paksi cendrawasih sané ketah kabaosang ubes-ubes. Ubes-ubes semertin ipun mangda pamargin sang atma sida antar ngruruh swarga loka. Upacara ngabén wantah pinaka pahan saking pamargin upacara pitra yadnya. Upacara ngabén ngwaliang stula sarira ring Panca Maha Buta. Upacara ngabén taler pinaka cihna bakti pratisentana majeng sang sané kaupacarain. Silih tunggil sarana sané kaanggén ring pangabénan wantah ubes-ubes. Ubes-ubes pakantenan ipun wantah paksi cendrawasih. Cendrawasih taler ketah kabaos manuk déwata pinaka paksi druén para déwa sané daweg riin kabaosang wéntené ring swarga loka. Pembina Yayasan Saba Budaya, Ida Pedanda Gedé Putra Bajing maosang, kantos mangkin durung wénten pikobet ri sajeroning ngruruh paksi cendrawasih sané kaanggén pinaka sarana upakara. Ada kesulitan. Masih bisa di antara apa yang telah dimiliki sekarang yang ada di Bali ini masih bisa apakah dipinjamkan, apakah itu dimohonkan kepada para pendeta ataupun yang memiliki daripada burung itu sendiri. Belum sampai saat ini dalam hubungannya dengan penggunaan untuk pitra yadnya, pengabénan, untuk mengantarkan roh ini, itu dengan burung yang kita sebut dengan manuk dewata ini. Masih bisa kita ini kan untuk di Bali sekarang. Kawéntenan ubes-ubes ring pamargin upacara pangabénan, semertin ipun wantah mangda pamargin sang atman sida antar tan papialang, sida mawali ring sangkan paraning dumadi. Agung Ria miwah Ratna, Bali TV.